Aguanten, aguanten, vamos a ver qué hay acá. Ayúdenme, me pica. ¿Qué hay acá, güey? Creo que para acá continuamos. ¿Qué pedo, güey? Porque hay dos caminos, ¿verdad? A ver, 1, 2, 3. Ok, llegamos. Ay, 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 estas madres me están matando, güey. No mames, ¿cómo me mató, güey? De curarme, no me curé, güey. Otra vez hasta acá, güey. A ver, fácil, seleccionamos la palanca, únele. No voy a morir, güey. Ay, Dios mío, me mata. No entiendo que te voy a... Creo que es contratiempo, vamos allá. A ver. Ojo. Ojo. Vamos a ver qué onda. La mortadela, perdón de Dios. Saque la mortadela de dentro. Qué genial, crack. Saque la rima, chicos, saque la rima. Somos cholos. Y dejen su like, chicos, para llegar a los 1000.
güey. Ya sé lo que voy a hacer, chicos, ya sé lo que voy a hacer. Voy a guardar rápido aquí. Si no es el único camino me regreso, Oh, ¿qué tal? ¿Qué tal, papus? No se la sabía, nada. ¿Verdad que no se la sabía, papus? A ver, vamos a ver. A ver qué hay acá, chicos. Vamos a ver qué hay acá primero. Porque chicos, queda media hora de directazo. Voy a subir para acá. ¡Sí! Espérate, papu, vamos a agarrar esto, papu, vamos allá. Ya es todo. Por favor. Isaías, toda la banda. Oh, necesitamos levantar la piedra, güey. Esa madre la avienta, güey. O sea, ¿qué me estás contando, papu? ¿Qué me estás contando? Aguántenme las carnes, chicos. Aguántenme las carnes. Vamos a intentar otra vez. Melón de la guerra, chicos. Saquen los poemas, chicos. Vamos entonces acá al puente, supongo que es lo siguiente. Esto no es justo. No le pegué en su madre, güey, sin querer. Vamos allá arriba, Kratos. Sí, Kratos, yo sé que puedes. Bola de perro, bájese de mi propiedad. ¡No! Se cayó, güey. Imbécil, güey, no mames. Se cayó el papo, no puede ser, güey.
Sí, pero... Leo, ves. Un pelón.